pherangke amei phapon nangkok ma, lake lahenlo, non malom penang neliphan political hoi pen neliphan nangkeberji aphan bor-ilo la BJP atum. Labangke la Mahamaya constituency Mondol Committee bangso arpu kedo atum lapen la akehai EM Lunsing Teron latum mastermind a planning kakuri abangke neliphan methang personal keklem kedam nangpasungpo, alangli laso akesung kechak un-epo BJP nangpadundunji aphansi alanglitum isi a-planning ano. Seta neliphan nangpasiksa abang lalo alanglitum Dokmoka Gramin Vikas Bank along manager akehai atum aphan alanglitum abatai batai neli lamthe alanglitum kether dam je Robising Ronghang aphan bangso a-bank pen arpung nangpo. And haladak bank a-manager atum pudunlo kopi alamthe do. O lake BJP aphan mai against lo. Lasi dak neli kipu kangtung abangke dak bank along ke lake BJP a-bank kali, mate Congress a-bank kali, lapen ladak bank pulo tangte lake public a-bank lo, ilitum rat a-bank lo. Anuttin sitame dak so bank along ke khei dhorom lapen party dalam avelo lake madu tame damlonglo. Avarsai kopima atum chohang damlonglo. Si lason alanglitum keningje, BJP atum keningje, Doctor Tuliram Ronghang mate CEM akehai keningje lason henlo. 1986 ASDC a-movement ason ke ilitum chedam longle, chevang longle, hem rit kachepri, don rap angbong methang kachoklem kachosai, kachodam angbong kachepasiksak laso asai langno ke itum BJP along ke klempon nangne lapen manchune ta klemponpedet nangji pusi alanglitum bhari bhari amei along tame lam ningjeponlo. Seta tangte pi pusi pini alanglitum non ke election jutdetlo. Pen non ke alanglitum hai-etlo. Ke alanglitum ke non ke rat kachingthur nangji, rat aphan keduk kelak aphan ke, kerap nangji asai si alanglitum ke kaike tame dengponpo. Tangte pini methang angbong la personality ka sai kachoklem along sitame kachepasiksak alanglitum keklempon long. Seta neli kipu dam ten pen seta neli kam kacherapdun. Pi akam lo cherapdun ke? Ha? Pi akam lo cherapdun ke? Dak ke neliphan business facilitator pulo. Lapen non abangke neliphan Guwahati pensi appointment nangpilo, agent, jitu Istri Shakti, JLG agent. Labangke laso arloso atum aphan kepachingthurji aphan laso bangphli bangpho pacherap pensi lun pipon nangpo. Neli penang piponlo. Lapen non neli dak laso bank lo dudunkok pen penang avarsai neli rat aphan piponlo un-an pen ke. Lapen dak penang a-manager atum ke kaprek kaprek pen vangpo, dak ilitum aphan nangpasiksak dodo. Tame halaso along sitame neli chesongdunlo. Halaso tame chesongdunpo. Alanglitum, ilitum aphan, ilitum arat aphan nangkachinekji pu adim tame alanglitum nang-un-edet lason do. Neli karjapdun thip ajo. Seta neli pu kangtung abangke, pini alanglitum politics ajoine methang personality sai choklem along sitame lason kache-attack abangke lake ington nangji. Lapen kaike mane neliphan nangpangthekdam-e lake kopilo. Seta neli pu kangtung abangke pini Robising Ronghang aphan bank paklem longle pen nang-artungjui. Ko-an ali longji alanglitum. Lapen dak neli pu kangtung abangke alanglitum BJP atum lahenlo arat asai keklem. Pini Cooch Behar aphan ke hemprek kipipo. Te pini dak Karbi Anglong a BJP atum pipolo, Robising Ronghang pa komane aphan chesong rong ke, hadak hemprek aphan chesongdunde chong. Mungkin nangli lun pi lason keplang. Du aphan tame rat aphan an ke neli pilaplo. Lake le nanglitum public aphan le arju damde non. Komane ke Congress ho, komane ke BJP ho, komane ke lason ho pu. Neli keplak ho, komane. Nangli complain kipi lang, lason si kipi lang, kipi complain si kipi lang. Complain kipi ke lalo, Robising Ronghang aphan dak pen artum nangpo, lapen hala bank atum arjudunlo kopi aputhak ho. O lake, netum a-party aphan against ho. Nangli neli ke bank along ke neli ke politics alam nangli. Mane, bank along Konane a hithi kulat along ke lake politics palut nanglo. Neli pudam abang ke. Pini ladak ke madu tame bank along dam longle amo, Congress atum ke vang longle amo, BJP atum ke vang longle amo, APHLC atum ke vang longle pu lake kachipuli athai. Anuttin tame methang atangka kachipuli athai lo lake. Ladak ke personal je attack nangne. Seta neli kepuji abang ke Rupsing Ronghang aphan lapu-an nangkephere lo ma. Personal nang-attack le. Komat atum lo laso complaint kipi ke? Laso complaint kipi ke lake 15 nong Mahamaya constituency Mondol a president hoi pensi kejapon. Ke pusi ningje lo tang kipi pusi la alangtum lason akam klem lo. Je non neli alangtum aphan kipu kangtung. Nanglitum lahenlo ma BJP atum, Karbi Anglong a BJP atum. La don rap ba methang kachoklem kachojam along kachepasiksak lahenlo ma nanglitum rat asai keklem. Non bang Cooch Behar ke Hemprek kepipo. Pilo nanglitum dun dun tip ke. Ta nanglitum dak kaningje ke, non ma ke India government along Hemprek agenda avelang pusi. Ta bang non Cooch Behar atum aphan ke Hemprek kepipo. Tangte pini dak vek vek vok alam tong nanglitum kachesong, kachesong lahenlo ma nanglitum BJP akemang. Lasi neli pini pudaklo, lapuson neliphan jongsi nang-attack bom pulo tangte neli tame chechak dingdelo. Lapen neliphan aron nangpaklang thek nangji. Ladak neli ke, dak neli kachoklemdun. Ba komane kachoklemdun aphan politics ajoine pete itum. Ai, ri murder kuri nang. Athe neli dak Bangladeshi amonit kali. Pini party kaprek kaprek hobo, pini tahai. Komane Congress, komane BJP, komane APHLC ba X Y Z tahai. Ta itum ke madu ta chinilo dak ke democracy adet. Politics ke anghap ingkuang madu a party along kami dam longlo, madu a party along kami dun longlo pen. Chala ta khela buchot nangji. Non ke BJP atum ke hai lo ke. Komane aphan kepasiksak akam dolo. Det longri, ilitum akhei kejok vanang nangji aphansi alangtum chesong nangpo. Komane a-Karbi sakori kachoklem, komane a-Karbi kachongdat halatum aphan le kepasiksak nangji lale BJP kepahai ke sedak. Laso kepahai ke lake det longri nangcherai pikom dun thek nangji, keduk kesung atum aphan nangpachingthur nangji pusi vote kipi pen pahai nangji. Tangte pini alanglitum pilo, methang angbong kachepasiksak ke. Laso abang alanglitum neliphan lamthe lamklar nangchipi nangji. Along kali. So abeng along keklem longle chot kali, khei longri apharman ke neli pran tame chipi daji. Ta alanglitum aphan pu ingtung non Cooch Behar atum aphan ke Hemprek kepipo bang Indian govt atum ke. Tangte alanglitum Karbi Anglong team atum Hemprek, Karbi Anglong apharman Hemprek longdundedet te alanglitum apran chipi hai ma? Alanglitum arpu pen chethan hai ma? Pini Rupsing Ronghang hamai no hadharon labeng along kachongdat dun chot an ajoine si alanglitum neliphan nangke-attack. Ha? Hala Hemprek bang kipipo no. Pipo cholo Langdun Prong ke. Pipo cholo Hemprek nangpipe te netum Karbi Anglong a-CM, EM, MLA pen dak keklem an atum ke arpu pen chi-olap chi pupi cholo ningje hai de. Si Rupsing Ronghang ke neli ke ningje hai. Jongsi laso abeng neli keklemdun pen kopine khei aphan ke nahok thepik, rat aphan akesung dopiklo pu jongsi nangpaklang theklo tangte neli arba dak beng keklemdunde chot kali, neli pran tame neli chipi daji. Rat ajoine neli kechokche lo ke. Tangte nanglitum ta chipi hai ma Hemprek ajoine? Cooch Behar atum aphan non Hemprek pidet pen Karbi Anglong aphan Hemprek pipedet pu tangte nanglitum arpu chethan hai ma? Lasi neli nanglitum aphan lamthe nangkarjulo. Si pini pherangke amei kepha ke jasemet pet ke laso alamthe henlo. Lasi non kevangjilang arni lapuson mena mena angbong rajniti politics party ajoine kachepasiksak abang ke ington nangji, BJP atum kachether kachehap asai ington nangji.